Tá nílig tosnú le fuidirh siimplí don Galette. Plúr Ruáin agus uisce súilíneach a bhasca le chéile agus ágáil I leatíh. Anois tá lína blástal gin aige gon fancóg speisialta seo. An cheathrar hamid in tá garlóg brútan sa hagam, as casamid siúlan tas an fhriochtán. Réir le chuiristeachán. Duilleog leabhar se chuiristeachán. Agus anseo anois há an Harissa gin. Tasíonat na spíosraí as an blas cearc agáil maithas na spíosraí. So tá éis sin bheith stig lua. An bolla íbin agus an sebhris agus na spíosraí há cearc maithasa há se go híbin ar fad. Agus an sochanéis há canna sicphiseánaigh an sochagin. Ham chun an canna amláán na chuiristeachán. An tuisce is gacha inrod. An tuisce hamid a úsáid chun sebhris leis a chorán. Tás na saudánaigh a chuiristeach leis drá lua, mar tóg siad sanna seach búrad an uisces ráróisiad as chuir siad búrad an rud millis isteach sa bhéile leis. As tá síonat é sin a bheitú anois, beag timplas á an ómad. Tá man na hásta lei sin, níos caiimid é rárú agus an sebhris eile chuiristeachán, so chuir míad isteach an tráta. Ní thugann seach coppla second ach ráíonn sé an rud ar fad agus tún sé ar frod ar fad le chéile. As chuir míad isteach an capris inis, as beálim an capris mar tún sé an sáile dá, so ní chathú mar an Salann chuiristeachán mar háan tú gúsáid a measca há timplairt. Agus inis an tahini a chuiristeach, tún sé sin stainach de fiúil dá. Tá rud éigean le Salann chuirteach agat, tá rud éigean millis chuirteach agat, so hananta chuiristeach na blasan ar fad agus tú siad ar fad le chéile. Cheathrar le hamid a chuiristeach anois sé íle seasamhain. Ach ní lech brean beagúid, agus ní heasúnat é héamh róbór ar fad mar caile tú an blas. Seo an rós uisce. Chathaigh an bulla díreach nóir chuir sé sin isteach. Agus sé seo an fudraibh raibh deantagan níos luithe. Tógann sé seo timplas feithinómad, má sé deanta lehuiireach lig nó dathadnómad tá san áráid, ach beag ar líad feithinómad atá stáilmhaig. Coppla spíonáigh. Ní heasíonach go meach sé ar ábhar. Just líg dá an sun feich tamil agus cí tú sais pócaí beag ar a teach suas tíad nóair há an teasa stigán. As sin canna há sé rá leat go bhfuilm olamh le casa timpeall an sun. Há an bíata Spáin an sothagain, agus há an Spinach de greibh díoch beacu gine so sé é stracha. Ar fad a chahabhaisteach. As cimad íse le ná bíoh sé róáir agat. Tá suirt an maithas a cimad a stigúnta. Go háiríonn nóair na há siad beacaí an so. Agus capín a choréir. As cín sibh an sun níos há na puilir fad tacaí suas an há téir tacaí tíad an rud ar fad. Há sé techt ón déobh búri beag leis? Hiochan sanna. Síl míad é seo a dhéanamh anois, is é chasa an é an bhálta bháin i sicphiseánaigh i dhéanam an bheart. Denta, há man na hásta ar fad. Nóair há míad a fneacht leis an Galette, ham chun é a chur le huachtar líomóide. Há iogurt gréagach dentamachcha soia an sothagam, agus há mianáis Beagáinín an sothagain, so chuir míad an dá rud isteach a mála. Há líomóide an sothagain. Measc amach anois é. As hiochan san anois é, há man na hásta sin a chuir isteach sa Galette. Há míad a gúsáid timplas carúd an potta, mar há óhann go chun cearc Galette i dhéanamh ar fad. Cá suas an cearachúne. As cad a chuir míad lei sin. Bhí duilleog íbin an sochanis, duilleog saléad. So ham chun just meascáin anna beag vinaigrette i dhéanamh. Ham chun spíonáigh beag dá íle rápa. Spíonáigh bháin an son dá balsamic na cháfachtagan. Chuir míad búri beag an mustard isteachán, as há búri beag feamanacht an sothagam. Feamanacht éarnach agus déanna sé an nonad an Salann agus an bepper. É sin a bheasca. As caiimid isteach an saléad. Agus sin é an Galette íbin leis an huachtar, leis an spíonáiste, leis an bíata Spáin, leis beáil an béileh das blasta mar sa as ha mí gúsáid rudaí na háite a peacaí an sa níos sin ubagan.